tabuk sung hemlai tongo ayang program kharma phasingo thanglai tongo kanai nedi oro sokheng kereng pulganabo belai kheno borok gobang satong kiring dipor jorani belai kheno tungphlajak borok tei lukurok tongthai achugui tongnani jaga krikha ashok borok bang khatini norok nukui tongkhana tini ani mangklibo ke norok naitongli paya sabsora belai kheno borok bangsak hain bagui no tini ang norok no phurangnani bagui tui kya norok ni bagui kaisa swnamui video ke norok o video no paithak jora naitongli norok ni bagui tebo suramai tongo video kaham ke norok nugui manai tebo norok oro nugui mankha borok belai kheno haw lama saklaya borok ke kocho kereng pulo ke norok nugui tongkhana belai kheno borok bangkha tini sana hamliya 4-5 lakh hai borok ngui tongkha ayang tebo sakao kasukno hambai.